Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа! Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара», сара уи амҩаԥгаҩ Наала Қеиԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. БРИКС атәылақәа рыхәмарра аҽалархәразы Аԥснытәи аспортсменцәа Ҭаҭарсҭанҟа амҩа иқәлеит. Ахәаҷақәеи ҳаԥхасҭа зырҭо аҵиаақәа, насгьы урҭ рыхәышәтәра шалшо ҳкорреспондентцәа рынҵамҭаҿ. Тамшь иахьаҵанакуа ареспубликатә мҩаду аҿы арыцқьарақәа цоит. БРИКС атәылақәа рыхәмарра аҽалархәразы Аԥснытәи аспортсменцәа Ҭаҭарсҭанҟа амҩа иқәлеит. Аԥсны ахақәиҭра ашҭаҿы аспортсменцәа ақәҿиара дуқәа рзеиӷьеишьеит аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, афымцамчи атранспорти рминистр Џьансыхә Нанба. Иара убас аспортсменцәа наскьаргон аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба, аиустициа аминистр Анри Барцыц, атуризм аминистр Ҭеимураз Хышба, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа, аспорт аветеранцәа, аспортсменцәа руацәа, ауаажәлар рхаҭарнакцәа. Ажәабжь ҳзеиҭалҳәоит Адица Сахариаԥҳа. Июнь 12 рзы Казань ақалақь имҩаԥысраны иҟоу адунеи зегьтәи БРИКС ахәмаррақәа ирылахәуп аԥсуа спортсменцәагьы. Урҭ иахьа рымҩа иқәгылоуп, рызегь маҷ-маҷ аизара иаҿуп ахақәиҭра ашҭаҿы. Зымҩа иқәгылоу аспортсменцәа аманшәалара рзеиӷьашьаразы ахақәиҭра ашҭаҿы еизеит ауаажәларратә усзуҩцәа, атәыла анапхгара. Рашәарамза 11 рзы Казань ақалақь имҩаԥысуа адунеи жәларбжьаратәи БРИКС ахәмаррақәа ирылахәхоит 97 ҳәынҭқарра. Убарҭ рыгәҭаны раԥхьаӡа акәны Аԥсны аҳәынҭқарра. Ари хҭыс дууп Аԥсны жәлар ҳзы, аҭоурых аҿы раԥхьаӡа акәны ҳаспортсменцәа БРИКС рхы ахьаладырхәуа. Аспортсменцәеи акоманда адгылаҩцәеи мҩамш ҳәа рарҳәарц ахақәиҭра ашҭахь имҩахыҵит Аԥсны аиҳабыра, аҳәынҭқарра ахадара иусбарҭа ахаҭарнакцәа, аминистрцәа реилазаара ахаҭарнакцәа, аспорт аветеранцәа, аспорт бзиа избо атәыла ауааԥсыра. Аԥсны анапхгара ахьӡала ишәыдысныҳәалар сҭахуп иахьатәи аныҳәа. Иахьа ныҳәоуп. Ари ахҭыс ҳара ҳзы, ҳаԥсуа ҳәынҭқарразы, ҳара ҳмилаҭ азы. Иахьа иаҳбо аҿар ахьыбҿар ишәзеиӷьаҳшьоит аманшәалара дуқәа, аиааира дуқәа. Иахьа шәыԥшӡаӡа, шәгәырӷьо шәшаҳбо еиԥш, убыс шәаныгьежьуа, зегьы иреиҳау аиааирақәа ганы шәаҳзаауа убыс Анцәа иҟаиҵааит. Иахьатәи амш ҳазԥшуижьҭеи даараӡа акраҵанакуеит. Ибзианы еилаҳкаауазар ахәҭоуп, Аԥсны раԥхьаӡа акәны иара ифлаг кны абри аицлабра дуӡӡа иалахәуп. Ари ҭоурыхуп ҳаԥсадгьыл, ҳауаажәлар рзыҳәа. Убри ҟалоит аҳәынҭқаррақәа даараӡа ирацәаны. Убасҟаара ҳара ҳаџьбароуп, ҳшьагьы иалоуп, абри ҳалшаратә ҳаҟоуп. Ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа. Аицлабрақәа рыҟны иаарԥшуп 27 спорт хкы. Аԥсуа спортсменцәа 13 спорт хкы рыҟны рхы аладырхәуеит. Для нас это знаковое событие. Мы представляем весь наш многонациональный народ, свой флаг, свой герб, гимн. Для нас, для всех это дорогого стоит. Впервые за 30 лет мы имеем возможность принимать участие на таком масштабном мировом спортивном таком событии. Конечно же, мы к этому готовились, тщательно готовились. Вы знаете, мы уже по 13 видам спорта наших ребят готовили уже полгода к этому. Все прошли хорошие тренировочные сборы. Мы очень сильно надеемся, что мы достойно выступим. Но при этом понимаем, что ведущие спортивные державы будут с нами соревноваться. И смысл не только здесь спортивный, но и имиджевая история, реклама нашей страны. Мы должны всем показать, что есть такая страна Абхазия, достаточно с большой спортивной, богатой историей. Аԥсуа бираҟ шьҭыхны, адунеи жәларбжьаратәи БРИКС ахәмаррақәа ааиртуеит ашьапылампыл алегенда, Асовет Еидгыла аспорт азҟаза Ахрик Цәеиба. Ари аҩыза ахҭыс аԥсуа жәлар ҳзы наунагӡа аҭоурых ианылоит ҳәа азырыԥхьаӡоит издыруа, изаҳауа зегьы. Ҳара ҳтәыла ахьӡ анбанаала иалагоит азыҳәаны, ҳара ҳауп раԥхьа иаазыртуа, Ахрик Цәеиба иоуп ҳара ҳбираҟгьы зкуа, убри зегьы иԥшӡаны иҟалап ҳәа сгәы иаанагоит. Ахақәиҭра ашҭа аҟынтәи аицлабрақәа аҽрылархәразы зымҩа иқәгылаз аспортсменцәеи аҿареи аспорти русқәа рзы анапхгареи рхыԥхьаӡара 82-ҩык ыҟан. БРИКС ахәмаррақәа аҽарылархәразы еиуеиԥшым аспорт хырхарҭақәа рыспортсменцәа шықәсыбжак иназзынаԥшуа рҽазыҟарҵон. Иара убасгьы Урыстәыла иреиӷьыз аклубқәа рыҟны аизгарақәа ирхысит. Дара иахьа ргәалаҟазаара бзиоуп, аицлабрақәа ирзыхиоуп. Настроение хорошее, все спортсмены у нас готовы, будут демонстрировать свою технику уже на международной арене. Это очень радостно для нас. То есть сам факт того, что Абхазия участвует как страна под своим флагом, под своим гимном на этих играх, он позитивный и очень радостный для всех спортсменов Республики Абхазия. Иҳәатәуп аԥсуа спортсменцәа рыбжьара ишыҟоу Урыстәыла аҳәынҭқарра иадгыланы иқәгылоугьы. Урҭ дыруаӡәкуп аԥсуа қәԥаҩы Инар Китиа. Стәылазы ҳа сықәгылар сҭахын, уҩыза алшара иамуит аурысцәа рзы ҳа сықәгылон азыҳәан. Сгәы иалст, сазыҟаҵаҩгьы игәы иалсит Аԥсны азыҳәан, аԥсуаа рзыҳәан сахьықәымгыло, аха шьҭа ус иҟалеит, ус иалҵит, ара ҳашьцәа, сара сыкапангаҿ сахьықәгылаз аҷкәын дықәдыргылеит, уигьы даара дыбзиоуп, алҵшәа ааирԥшуеит ҳәа сгәы иаанагоит, Кәыкәсқьери ҷкәыноуп, уигьы ҳаиқәгәыӷуеит, амҩа бзиа, уигьы аманшәалара. Адунеи жәларбжьаратәи БРИКС ахәмаррақәа рҟынтәи ажәабжь ҿыцқәа шәыдаагалалоит есыҽны аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Иара убасгьы амчыбжь аихшьаалақәа шәыдаагалоит аспорт жәабжьқәа ихызшьаало адырраҭара «Аспорт адунеи» ахәашалатәи аҭыжьымҭаҿы. БРИКС мҩаԥыслоит амза 11 инаркны 24-нӡа. Адица Саӷариаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Аршба, акультуреи аҿареи аспорти русқәа рзы Жәлар Реизара аилак ахантәаҩы Винори Бебиа, аграртә политикеи аԥсабаратә ресурсқәеи аекологиеи рзы Жәлар Реизара ахеилак ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Демур Гогиеи Казань иаҭааит. Урҭ БРИКС атәылақәа рыхәмарра ашҟа инаԥхьоуп. Егьырҭ ажәабжьқәа иааигәахоит. Акурорттә аамҭа Тамшь иахьаҵанакуа ареспубликатә мҩаду аҿы арыцқьарақәа цоит. Амҩаду иаԥырхагоу аҵиаақәа рықәгара иаҿуп. Аусурақәа мҩаԥыргоит Аԥсны мҩаргылара Очамчыратәи аԥшьбатәи амҩа аиҭашьақәыргылара аргыларатә усбарҭа аусзуҩцәа. Дара рнапы иануп Кәыдры ацҳа инаркны Галынӡа арыцқьарақәа реиҿкаара. Архрақәа ирылагахьан лаҵарамза 1 азы. Зынӡа идрыцқьараны иҟоуп 49 километра амҩаду аҿықәқәа. Уажәазы 20 километра аҿынӡа амҩа рыцқьоуп. Ари аҵлақәа ахаҳҭоит, иҳарххоит, агәамца еизаҳгоит. Абриоуп адҵа иҳамоу, абри аԥхын азы. Аусуцәа ҳазхоит иҳамоу. Архра ҳалагоит ҳа ашьыжь асааҭ 8 рзы. Асааҭ 1 аҟынӡа аус аҳуо. Ахәмышкы 5 аҟынӡа есымша аус аҳуо. Абри аԥхын асезон исыҽны ус уроуп ара. Ана, аҵыхәа аҟынӡа унаианӡа, анахь еиҭа игылоуп. Нас уҽыбгыжьны уахьынтәи арахь уалагароуп аҩбатәи круг. Америкатәи аԥырԥылықь шкәакәа ҩаԥхьа Аԥсны ицәырҵит. Ахәаҷақәа еиҳа ԥхасҭа зырҭо аҵиаақәа, насгьы урҭ рыхәшәтәра шалшо анаҩстәи анҵамҭаҿ. Америкатәи аԥарԥалыкь шкәакәа иара ахаҭа акәымкәа иахылҵуа ахәац ауп аҵиаақәа ԥхасҭа рызҭо. Ахәацқәа аҵла абӷьы зегьы рфоит, нас иакәшаны абызкаҭа ҳаанрыжьуеит. Убри аҟнытә аҵиаақәа уанырзааигәахалак иубоит аиаҵәара зфо ахәацқәа ҳәырҳәыруа аҵлақәа ишрықәу. Аԥырхага рнаҭоит 200 инареиҳаны аҵиаахкқәа. Америкатәи аԥырԥалыкь шкәакәа раԥхьаӡа Аԥсны иқәнагалеит, шьҭа иқәнагалеижьҭеи иҵуеит 45 шықәса. Ари иҿыцу хәаҷаӡам, иҿыцу ԥырԥалыкьӡам. Ари ацәырҵра иақәшәоит амза рашәарамзеи ԥхынгәымзеи. Ԥхынгәымза уи иақәшәоит аҩбатәи аҿиара. Абри амза азоуп ианцәырҵ, иаҳҳәап, ачлоу 5, 6, 7, 10, 12 рҟынӡа. Раԥхьаӡа ицәырҵ сынтәа иаҳбеит Гәдоуҭа араион иахьаҵанакуа амжәаҵлаҿы. Нас уажәы есааира амш иԥхарахар, егьырҭ аҵиаақәа рышҟагьы ииасуан. Раԥхьаӡа иара ҳцәырҵуа, иара абиологиа излаҳҵаз ала, излаҳдыруа ала, амжәаҿоуп иахьцәырҵуа. Макьана иахьа Гәдоуҭа араион аҿы уаҳа џьарамзакы иаҳбо, уи агәаҭарақәа раanoуп иахьызбаз. Америкатәи аԥарԥалыкь шкәакәа ҳтәылаҿы амжәа, аҵәа, аҳа, атама уҳәа аԥырхага рызнауеит. Ахәаҷ аҵла иахьақәтәоу амҽхак арҭбаанӡа ихҵәалатәуп. Убасгьы урҭ рнырҵәаразы аҵиаақәа хәышәтәлатәуп. Ианубалакгьы, иахьубаз абызкаҭаҳара амахә ихҵәаны ибылтәуп. Уи ашьҭахь ахәшәтәра аҭахуп ахимиатә ахәшәқәа. Ус иҟоуп, иахьатәи аамҭазы даара ирацәоуп рсиа. Иаҳҳәап, Десис ҳәа ыҟоуп, Демелин ыҟоуп, Каратэ ыҟоуп уҳәа, убас даара ирацәоуп абарҭ ахәшәқәа излархәшәтәуа. Раԥхьа иргыланы ахәшә иара амахә ҳҵәын ибылтәуп, уи ашьҭахьы ахимиатәы шҳам ауҭар. Убас ауп. Аԥхаррахар ицәырҵыр ҟалоит ирацәаны, ԥхаррамхар имаҷхоит. Иара абиологиа ус иҟоуп. Иара изыхҟьо ари аҳауатә ҭагылазаашьоуп изыхҟьо. Акьыԥхь аҿы иаҳарбоит, ирхәаԥшра ажәлар ирылаҳҳәоит ишцәырҵыз, иҟаҵо шыҟаҵатәу. Америкатәи аԥарԥалыкь шкәакәа еиҳарак уахынлоуп аҭыԥ анаԥсахуа, иара иахылҵуа аҵиаақәа хызшьаауа, ахәацқәа рыԥсы ҭоуп 45 мшы, анаҩс урҭ апаркь аформа аархәоит. Амра Зарандиаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҭыҵит апоет, ажурналист, апублицист, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа рассоциациа ажурналистцәа реидгыла ирлахәыла Алхас Чхамалиа ишәҟәы ҿыц «Блаҵарыла». Ашәҟәы еиднакылоит автор аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы еиуеиԥшым апериодикатә ҭыжьымҭақәа рҿы иикьыԥхьхьаз аочеркқәеи астатиақәеи аиҿцәажәарақәеи. Ашәҟәы аԥхьажәа иҩит алитератураҭҵааҩ, акритик, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ҳаҭыр зқәу апрофессор, Аԥсны аҭҵаарадырра зҽаԥсазтәыз аусзуҩ Руслан Қапба. Урыстәыла атәылахьчара аминистрра абаҩрҵәыратә институт акурсантцәа Владислав Матуи Алмас Оҭырбеи акаҵәара Терскалак аҟны аԥсуа бираҟ хыршьит. Владислав Матуа аинформациатә маҵзура «Спутник» ашҟа адырра злаҟаиҵаз ала, ари аныҟәара ашьхатә зыҟаҵара актәи аҩаӡара аиура иаҵанакуеит. Акаҵәара Терскалак Эльбрус 3800 метра аҳаракыраҿы иҟоуп. Уажәы амш зеиԥшрахо ҳзеиҭалҳәоит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ҳазҭоу амчыбжь актәи азбжаз амш аҭагылазаашьа анырра анаҭалоит аҳауа қәыӷәӷәара лаҟәы. Уи иабзоураны амш шәшьуеит, ақәа леиӡом, ҿырԥшылатәи аҳауа цәаакыра шыҟац еиԥш иаанхоит. Гагра иахьаҵанакуа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ҽынла 26, уахынла 20 градус рҟынӡа, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, анаҩс амш еилгоит. Пицунда ҽынла 26, амш шәшьуеит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит, уахынла 19 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, Гәдоуҭа иахьаҵанакуа ҽынла 24 градус, уахынла 20 градус рҟынӡа амш шәшьуеит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леиргьы, анаҩс амш еилгоит. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, Афон Ҿыц иахьаҵанакуа ҽынла 25, уахынла 19 градус рҟынӡа, араҟа аԥшаласра 3-5 метр рҟынӡа инаӡоит. Очамчыра иахьаҵанакуа ҽынла 25 градус, уахынла 21 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Гәылрыԥшь ҽынла 26, уахынла 19 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, араҟа аԥшаласра 3-5 метр рҟынӡа инаӡоит. Тҟәарчал иахьаҵанакуа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ҽынла 25, уахынла 18 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Гал ҽынла 26, уахынла 20 градус рҟынӡа инаӡоит. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, Риҵа ҽынла 25, уахынла 22 градус рҟынӡа амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Ԥсҳәы ҽынла 23, уахынла 19 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаарыцҳауа ала, аҳҭнықалақь Аҟәа ҽынла 27, уахынла 21 градус рҟынӡа амш шәшьуеит, ақәа леиӡом, аԥшаласра 4-5 метр рҟынӡа инаӡоит, бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, 6 метрак рҟынӡа. Амшын аӡы аҟәандара акәзар, 19 градус ыҟоуп. Шәахьыҟазаалакгьы шәгәы бзиаз, ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит. Абзиараз! Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.